ka na kauta mai vei keda na yakavi edaidai ena matasere levu e Suva ni Centenary Church, ka na vakabauta ni na vukei keda vata na Kalou ena veivakasama vakayaloyaloya, na noda vavarau, noda vakasosolo tiko i Peceliema. Da sa kidavaki tale ga na noda matasere levu. Dua mada na noda vakasausau na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena qacoi tiko na itavi oqo ena gauna e veikidavaki kina o lomalagi, ena imatai ni gauna me vakatakilai kina na itukutuku, me rogo ga na ivunau. Na Sucu i Karisito, Imanueli, vakatokai na yacana o Imanueli, kena ibalebale, mate, nomu dra, bokoci ka vui kina na neimami ivalavala ca kece ga. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga edaidai, keimami sa tu ena matamuni na Kalou levu. Vakavinavinaka ni sa vo koto ga oqo e vica ga na siga me keimami yacova yani na siga ni sucu keimami dau vakananuma na veiyabaki. Sa dua na ituvatuva talei oqo sa dau qarauna na matasere loma ni valenilotu levu e Suva. Keimami cabe mai ena dua na siga me keimami rogoca ga na sere kei na vunau totoka talei eso vakayalo e tiko na veiqaqa ni sere era vola, era vakasamataka o ira nomuni tamata ni sa kaciva ra sa liu ki vei kemuni. Keimami vakavinavinaka ni sa tu na veiqaqa ni sere eso me dau vukei keimami ka vakaukauwataki keimami ena veigauna keimami lako curuma. Lako curuma tiko o Viti e dua na gauna dredre. Keimami vakavinavinaka na Kalou vei sere eso na voqa na bogi edaidai. Ena voqa ena kena rorogo, ena vakadewataka na Yalomuni na Yalo Tabu vei ira kece ga. Tarai ira na bibi ni vakacaca ni cagilaba, na kauta tale ga vei ira na vakacegu. Ia Turaga, na vakacegu e sega ni solia rawa ko vuravura. Keimami sa tu ena matamuni, sa cabori na matasere ni valenilotu levu oqo e Suva. Cabori vata kei na ivavakoso era sa tu ena matamuni. Na yago i keimami dukadukali sa cabo na Turaga, me madrali me soro vei kemuni. Ni vakasavasavataki keimami ena Kalou ena yakavi edaidai, na itavi vakayalo oqo. Turaga, me na drodro na ilumu ni veisere eso e lagati. Tara na yalo i keimami, kauti keimami vakavoleka vei kemuni. Talei tu ga kina neimami semati keimami vakayalo vei kemuni na Kalou savasava. Vinaka vakalevu nomuni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo ni vakarokorokotaki na Kalou. Mo ni na vakarokorokotaki tu ga na Kalou neimami bula yadudua, neimami vuvale, neimami veiqaravi ena veigauna kece ga. Ni qai vakarokorokotaki na yakavi edaidai. Keimami cavuta na masu ena vakavinavinaka ena vuku i Jisu Karisito ga na Luvemuni, neimami isoro, koya sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, e sega ni mudu. Emeni. Sa soli saka tiko na gauna tu na noda matasere levu e Suva, me ra sa na qaravi keda yani ena loma ni gauna ka tarava. mate vakaidina. Na gauna sa cala kina na tamata, sa cala kina na tamata, sa qai lomaleqa tale na Kalou se sala cava me na vakataucokotaki tale kina na bula ni tamata. Qai soli na itotogi na siga oya, sa soli vata tale tiko ga mai kei na itukutuku talei ni na sucu tale ga e dua na gone. Nona kawa na yalewa kei na gata, nona kawa drau na veimecaki. Ena butuqaqia o koya na ulumu, ia ko na qaqia na ibukubuku ni yavana. Sa tekivu me tukunikataki tale mai na Kalou me tamata. Baleta kevaka sa qai tamata na Kalou, sa na qai legal. He will be illegal. Sa na qai legal tiko na nona tiko na vuravura. Da rogoca tiko na veisere, dodonu me da marau ke sega na siga ni sucu, ke a sega tale ga ni mate na Karisito. Na siga ni sucu sa kauta mai vei keda na itukutuku talei, me da reki, me da marau ni sa rawa me na bokoci noda ivalavala ca ena vuku ni gone, na kawa ni yalewa koya a sucu. Da vakarau vakananuma tiko na nona sucu. Nona sucu sa rawa kina, kaya na nona vosa, vakayacani koya o Jisu, sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca. Da marau tiko na yakavi edaidai, me da marautaka na siga ni sucu, ni sa rawa kina me da vakabulai o i keda kece ga na tamata. Sa da solia tale tiko na gauna vei iratou na noda matasere kei na iwasewase ni lagasere ka tarava. Yasana i Juta, ni na tubu mai vei iko e dua na turaga, koya ena lewai ira na noqu tamata na Isireli. Na lailai ni vanua oqo o Juta, na kena sega ni rogo ki na veika e tu vata kaya na koro oqo, sa qai yaco me rogo levu ni a sucu kina na Karisito. Tukutuku levu vei keda na veiwekani da tiko ena yakavi edaidai, da vavarau tiko na vakasosolo ki Peceliema. Ena qai kilai ga vakavinaka na veika e tiko vei iko ni sa sucu kina na Karisito. Mai na tawa kilai ki na kilai, mai na sega ki na levu, mai na dravudravua ki na vutuniyau, mai na mate ki na bula. Se lailai cava o lako curuma tiko, tovolea sara ena yakavi edaidai nomu sema vakayalo vua na Kalou, me sucu nomu bula na Karisito. O koya ena qai vakavuna me vurevure ni veika talei veika cecere ki na noda bula. Sa soli saka tiko na gauna vei iratou na nodatou matasere, kena lagati eso tale na sere ena kena iotioti ni gauna ena yakavi edaidai. Edaidai, ena veisere totoka eda mai rogoca tiko. Dou vosota ga vakalailai na matasere, dou dabe sobu tale mada. Da vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo. Sa na dua ga na iotioti ni tukutuku vei keda. Ni na oti na itukutuku ya, ena vakayacori tiko dua na soli. Eda na soli, da vakaraitaka na cava eda rawa ni solia, noda marautaka na noda mai tiko ena vale ni Kalou ena yakavi edaidai. Na itukutuku kece me baleta na Siga ni Sucu sa qai lai vakacavari ena nona sa tu cake tale mai na mate na Turaga. Meda guta na ivavakoso keda kece eda vakarorogo, eda tiko na yakavi edaidai. Na Siga ni Sucu oqo me dua tale na Siga ni Sucu vou vei keda. Noda ciqoma na Turaga ki na noda bula. Kakua ni vaka na vakasaqaqara e tou cakava na tamata vuku. Tou sa raica na kalokalo, tou sa vakamuria, tou qai gole cala tale vei Eroti. Yali na kalokalo, edratou vakasaqaqara. Oti mai vei Eroti, eratou sa lesu tale mai, tou sa qai kunea tale na kalokalo, sa qai kauti iratou ki na vanua e sucu kina na Karisito. Na lakolako ni noda vakasaqaqara, kemuni na veiwekani, ke dua na ka meda na vakadeitaka ena yakavi edaidai, the focus, noda focal point ga meda raica tiko na rarama, koya na rarama i Jisu Karisito. Ena gauna sa tu cake tale mai kina o Jisu, cakava na cakacaka ni nona veitalai. Ena Maciu na kena wase 28, na tikina e 16 ki na 20. Au via wilika vei keda na yakavi edaidai ni bera ni vakayacori na soli. Oti na soli sa na qai tomani me vakacavari noda rogo sere na yakavi edaidai. Ni na oti na iotioti ni sere, eda na qai sureta tiko na turaga ni talatala qase me na qai vakacavara vei keda ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Ni rogoca na veiwekani. Tikina e 16, eratou sa qai lako ki Kalili na tisaipeli e lewe 11 ki na ulunivanua, ka dusimaki vei iratou, dusimaki iratou kina ko Jisu. Ni ratou sa raici koya, eratou sa qai cuva sobu vua ena vakarokoroko. Ia eso eratou sa vakatitiqa ga. Sa qai toro voleka mai o Jisu ka tukuna vei iratou, sa soli mai vei au na kaukauwa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Ia mo dou qai lako ki vei ira kece sara na tamata ena veivanua kece ga, ka vakalotutaki ira me ra noqu tisaipeli. Dou papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ka vakavulici ira me ra talairawarawa ki na veika kece ga ka'u sa vakarota vei kemudou. Ka mo dou kila, ka mo dou nanuma ni'u sa tiko vata kei kemudou ena veigauna kece ga, ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Da nuitaka ni da na suka na yakavi edaidai, eda na kauta na itakitaki talei oqo. Sa vakacolata vei keda na Karisito. Soli mai na kaukauwa, na kaukauwa sa soli kece yani vei keda. Meda na lako, meda na lako tiko ga, ka da kauta tiko na itukutuku vinaka ni nona veisereki na Tamada sa cecere sara ena bula i Jisu Karisito, ka me na rawa tale ga ki vei ira na wekada me ra mai raica tale ga na rarama oqo, ra vakadewataka tale ga na itukutuku ya vei ira kece ga, me yaco me rarama na vuravura taucoko, me na gole kece ki vei Jisu. Ni na cava na bula i vuravura, ka o koya nona kaukauwa e tiko vata kei keda, me yacova sara na ivakataotioti kei vuravura. Cava i vuravura na nona bula tawamudu ena vanua sa vakarautaka o koya. Sa vakarau tiko na veleti ni soli. Dua ga na sere mai vei iratou na matasere. Tou sa na kumuna tiko na soli na tuirara. Ena qai masulaki, sa na qai tomani tale na iotioti ni parokaramu ni noda lagasere. Sa sureti tiko ga na ivavakoso. A tiko ga qori na veleti ni soli. We wish you a Merry Christmas. masu, keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou ena vuku ni solisoli era solia na luvemuni ena yakavi edaidai. Sa ivakaraitaki ni lomadra kei na nodra vakabauta. Keimami vakavinavinaka na Turaga na dina ni nomuni vosa. Kalougata vakalevu o koya solia mai vei koya ciqoma. Ni qai vakalougatataka na yalo vakayadua sa cabe mai na yakavi edaidai, me ra na lako ni ra sa vakasinaiti ena nomuni kaukauwa, me ra na dau lako ka tukuni kemuni tiko ga ena veivanua kece ga kei na veigauna kece ga. Ni vakarokorokotaki na Kalou ena soli kaya na yakavi edaidai. Keimami cavuta ga na masu me vakavinavinakataki na loloma levu mai lomalagi, ena vuku i Jisu Karisito ga na Luvemuni, neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Sa na sureti saka tiko na iliuliu ni sere, na mai dua ga na nodra vosa lekaleka vei keda, dou vosota na matasere. Ni na oti oya, sa na qai rua tale tiko se tolu na sere, da sa na qai sureta saka tiko na turaga na italatala qase, me ra na qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Da solia sara na gauna vei ira na iliuliu ni matasere levu ena valenilotu levu e Suva. Au saka. Ni vo ga e vica na sere me mai vakacavari na noda lagalaga sere na nomuni matasere levu na Centenary ena yakavi vinaka nikua. Au a tucake saka ena yalo vakarokoroko meu tauca ga e dua na vosa ni vakavinavinaka. Na vukudra na italatala qase, na iliuliu ni wasewase o Suva, a petereni tale ga ni matasere levu. Na vukudra na talatala veivuke, a vukevuke ni petereni ni matasere, na vukudra na liuliu ni sere, na vuku i keimami kece sara na lewe ni sere. Keimami sa gadreva taumada me keimami vakavinavinaka vua na Kalou ena noda yaco vakalewe levu mai ena yakavi vinaka edaidai. Au bauta ni sa dua bulu ga na inaki ni noda gole vata kece mai, da mai rogoca na itukutuku talei e vakarautaki keda yani na vica na aua sa koto e matada. Ni bera ni da marautaka vata, da vakananuma lesu na vica na udolu na yabaki sa oti ena veika a yaco, na italanoa ni sucu nei Jisu Karisito na noda iVakabula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni kece sara, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, na isolisoli. Keimami vakabauta ni sega ni vakacalaka nomuni tiko ena yakavi vinaka edaidai. Sa dau veivakauqeti voli ga na Yalo Tabu ka me vakauqeti kemuni mo ni gole mai, da mai duavata, da mai marautaka vata na noda vakasosolo tiko yani ki Peceliema. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu na veitokoni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa gadreva tale ga me keimami vakavinavinaka vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai na biau livaliva, na live stream ena yakavi vinaka nikua. Kemuni na wekai keimami na veiyasai vuravura, vinaka sara vakalevu. Vakabauta na itukutuku ni sa rogoca edaidai ka ra seretaka na nomuni matasere levu, na matasere levu ni Centenary ena valenilotu levu oqo. Au vakabauta sa na veivakauqeti, sa na vukea na nomuni bula ni vakavakarau ki Peceliema. Ni mani tiko saka na wekai keimami, turaga, marama, cauravou, goneyalewa, na isolisoli vakayalo, vakayago. Tucake saka ga me dua na vosa ni vakavinavinaka lekaleka ena vuku ni matasere levu sa vosa tiko yani na kena levu. Vinaka sara. Dua noda vakasoso levu vei ira na noda matasere ena noda vakavinavinaka. Sa na rua ga na nodratou sere. Ni oti oya, sa da na sureta saka tiko na turaga ni talatala qase me sa mai cabora na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa laga vei keda na iotioti ni sere, meda sa tu cake. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni keimami vakarau vakasuka ena nomuni vale, keimami sa qarava rawa na veivakatataki cake ena voqa ni sere sa tukuni kina na itukutuku lagilagi. Nomuni sucu, mo ni yaco mo ni neimami iVakabula. Keimami suka ka kunea kina na nomuni vakacegu. Keimami suka tale ka toa, saga na yaca tani. Na yaca keimami dau vakararavi kina, na yaca i Jisu. Na nona loloma ena sega ni mudu rawa kei na vakacegu ni nona Yalo Tabu ena dau tuberi keimami daidai kei na veigauna kece ga sa vo, me kakua sara ga ni mudu. Before we sing the last chorus tonight, I'd like to take this time to acknowledge the presence of the American ambassador to Fiji. Sir, we welcome you to the Centenary Church, and we hope you are blessed by the singing of our Centenary Methodist Choir. We wish you a Merry Christmas and also a happy and prosperous New Year 2021. Thank you.